repos. Ni l'amour, ni les dieux. Ce double mal nous tue. Je ne poursuivrai plus la guêpe du baiser. Et, las d'approfondir, je veux me reposer de l'ingrate besogne où mon front s'évertue. Ni l'amour, ni les dieux, qu'enfin je m'habitue à ne sentir jamais le désir m'embraser, ni l'éternel secret des choses m'écraser, qu'enfin je sois heureux, que je vive en statue. Comme un terme habitant sa gaine avec plaisir, il emprunte une vie auguste à la nature, une mousse lui fait sa verte chevelure, un liseron lui fait des lèvres sans soupir, une feuille à son cœur, un lierre ami, ses hanches, et ses yeux souriants sont faits de deux pervenches. Sieste. Je passerai l'été dans l'herbe, sur le dos, la nuque dans les mains, les paupières mi-closes, sans mêler soupir la laine des roses, et troubler le sommeil léger des clairs échos. Sans peur, je livrerai mon sang, ma chair, mes os, mon être, au cours de l'heure et des métamorphoses, car me laissant la foule innombrable des causes, dans l'ordre universel assurer mon repos. Sur le pavillon d'or que le soleil déploie, mes yeux boiront l'éther, dont l'immuable joie filtrera dans mon âme au travers de mes cils. Et je dirai, songeons aux hommes, que font-ils? Et le ressouvenir des amours et des haines me bercera, pareil au bruit des mers lointaines. Et terre, quand on est sur la terre étendue sans bouger, le ciel paraît plus haut, sa splendeur plus sereine. On aime à voir, au gré d'une insensible haleine, dans l'air sublime fuir un nuage léger. Il est tout ce qu'on veut, la neige d'un verger, un archange qui plane, une écharpe qui traîne, ou le lait bouillonnant d'une coupe trop pleine. On le voit différent sans l'avoir vu changer. Puis un vague lambeau lentement s'en détache, s'efface, puis un autre. Et l'azur lui s'entache, plus vif, comme l'acier qu'un souffle avait terni. Tel change incessamment mon être avec mon âge. Je ne suis qu'un soupir animant un nuage. Et je veux disparaître, et pars dans l'infini. Sur l'eau, je n'entends que le bruit de la rive et de l'eau, le chagrin résigné d'une source qui pleure, ou d'un rocher qui verse une larme par heure, et le vague frisson des feuilles de bouleau. Je ne sens pas le fleuve entraîner le bateau, mais c'est le bord fleuré qui passe, et je demeure. Et dans le flot profond que de mes yeux j'effleure, le ciel bleu renversé tremble comme un rideau. On dirait que cet onde en sommeil en serpente oscille et ne sait plus le côté de la pente. Une fleur qu'on y pose hésite à le choisir. Et, comme cette fleur, tout ce que l'homme envie peut se venir poser sur le flot de ma vie, sans désormais m'apprendre où penche mon désir.
le vent. Il fait grand vent. Le ciel roule de grosses voix. Des géants de vapeur y semblent se poursuivre. Les feuilles mortes fuient avec un bruit de cuivre. On ne sait quel troupeau hurle à travers les bois. Et je ferme les yeux et j'écoute. Alors je crois, vers l'arbre qu'on bat qui nuit et jour se livre. Cris de ceux qu'on enchaîne et de ceux qu'on délivre. Rumeurs de liberté. Son du bronze des rois. Mais je laisse aujourd'hui le grand vent de l'histoire secouer les chevaux confus de ma mémoire, sans qu'il éveille en moi des regrets ni des vœux. Comme je laisse errer cette vaine tempête, qui passe furieuse en flageolant ma tête, et ne peut rien sur moi qu'agiter mes cheveux. Aura prima. Saluer le jour dès avant mon réveil. Il colorait déjà ma pesante paupière, et je dormais encore, mais sa rougeur première a visité mon âme à travers le sommeil. Pendant que je gisais immobile, pareil, aux morts sereins sculptés sur les tombeaux de pierre, sous mon front se levaient des pensées de lumière, et, sans ouvrir les yeux, j'étais plein de soleil. Le frais et pur salut des oiseaux à l'aurore, confusément perçu, rendait mon cœur sonore, et j'étais embaumé d'invisibles lilas. Hors du néant, mais loin des secousses du monde, un moment j'ai connu cette douceur profonde, de vivre sans dormir tout en ne veillant pas. À Quinte, je veux de songe en songe avec toi fuir sans trêve, la seule avare et froide de la réalité. Le rêve offre toujours une hospitalité, sereine et merveilleuse à l'âme qu'elle soulève. Et, tu l'as dit, ce monde, après tout, n'est qu'un rêve, fantôme insaisissable à qui l'a médité, apparence cruelle et sans solidité, où l'idéal s'ébauche et jamais ne s'achève. Chaque sens fait un rêve, harmonie et parfum, saveur, couleur, beauté, toute forme en est un. L'homme à ses spectres vains prête un corps qu'il invente. Ému, je ne sais rien de la cause émouvante. C'est moi-même ébloui que j'ai nommé le ciel, et je ne sens pas bien ce que j'ai de réel. La vie de loin. Ceux qui ne sont pas nés, les peuples de demain, entendent vaguement, comme de sourds murmures, les grands coups de marteau et les grands chocs d'armure, et tous les battements des pieds sur le chemin. Ce tumulte leur semble un immense festin, dans un doux bruit de flots, sous de folles ramures, et déjà, tressaillant au sein des vierges mûres, tous réclament la vie et le bonheur certain. Il n'est donc pas un mort qui, de retour dans l'ombre, leur dise que cet hymne est fait de cris sans nombre et qu'ils dorment en paix sur un enfer béant, afin que ces heureux qui n'ont ni pleurs ni rire écoutent sans envie, autour de leur néant, le tourbillon maudit des atomes bruire.
mes ailes. Grand ciel, tu m'es témoin que j'étais tout enfant. Quand par terre mérité j'ai demandé des ailes, convoitant de si bas les voûtes éternelles, mes vœux n'altéraient pas ton calme triomphant. Je me sentais mourir dans un air étouffant. Ciel pur, j'aspirais à des saisons nouvelles. Et c'est ta faute aussi, puisque tu nous appelles, par ton sublime azur, par l'oiseau qui le fend. Maintenant qu'épuisé, vaincu, je te proclame, trop vaste pour tenir tout entier dans mon âme. Pourquoi te venges-tu des puissantes amours? Et quel jaloux archange aux gaietés malfaisantes a planté dans le dos ces deux ailes géantes qui palpitent sans cesse en m'accablant toujours. Dernières vacances. Heureux l'enfant qui meurt dans sa 7e année, avant l'âge où le cœur doit saigner pour jouir, qui meurt de défaillance, en regardant bleuir, sous les oranges d'or la Méditerranée. On ne tient plus son âme aux leçons enchaînées, et, libre de s'éteindre, il croit s'épanouir. Plus de maître, c'est lui qui se fait obéir. Sa mère est pour lui comme une sœur aînée. Par sa faiblesse même, il fait céder l'effort. Il prend ce qu'il désire avant qu'on le lui donne. Et sa pâleur l'absout avant qu'on lui pardonne. Indocile et choyé, paresseux sans remords, c'est en suivant des yeux la fuite d'un navire qu'un soir, pendant qu'il rêve un voyage, il expire. Fin du rêve. Le rêve, serpent 13 réclos dans le duvet, roule autour de mes bras une flotteuse entrave. Sur mes lèvres distille un filtre dans sa bave et m'amuse aux couleurs changeantes qu'il revêt. Depuis qu'il est sorti de dessous mon chevet, mon sang glisse figé comme une tiède lave. Ses nœuds me font captif et ses regards esclaves. Et je vis comme si quelque autre en moi vivait. Mais bientôt j'ai connu le mal de sa caresse. Vainement je me tords sous son poids qui m'oppresse. Je retombe et ne peux me défaire de lui. Sa dent cherche mon cœur, le retourne et le ronge. Et, tout embarrassé dans des lambeaux de songe, je meurs. Ô monstre lourd, qui donc es-tu? L'ennui.